Sì. Vediamo. Di là. È traditrice oggi, eh?